Agpakata akuan. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Alampusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa di naman ti ayan mo. Naimbag ng orasyon amin, papagayam, iti deto gundaway sa bali mananasura tintay kanbiag. Dito'y drama tayo, Ari Cuerdos de la Vida. Ngam sakbay man, ngintay basaan, ti surat, tinaglingad, itinagan nga alaan tayo man deto gundaway, apan ang kablaaw, kadagiti bisita tayo ita. Adda ditoy ni Aisha Kelly alias Banay daytay ubing iti Drama Productions nga pasaray agsaw iti drama aduming mabalin amin padaanan nyo manggigan nyo man ti boses na kadagiti sumarsarno nga episode ti duming mabalin amin naimpag nga oras mo Banay. Hello, welcome to our Drama Productions. Bueno, intay ituloy basaan ti surat ni Pagayam Al. Kastoy man ti surat na. I have loved you more than I... Dear Tia Sofia, sakbay ti amin kablaawan kayo man dita Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Ngayon kamang manggan dito'y Bombo Radio, La Union. May sa kadagiti istasyon ti number 1 and most trusted radio network in the country, kasmang mangganmi. Saan ko amaliwayan ti agdengeg kadagiti amin na drama iti Bombo Radio, manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Kang runaan dahiti drama Ari Cuerdos. May isa kadagiti pagaayat ko, tanagduduma man apadas, wenno pakasaritaan ti biyag, ti maidram drama. Naawi sakmet nga rod anang isurat iti pakasaritahan ti biyag ko. Ilingad dakla kuman itinagan nga al. Noon niya dagiti paspasamak ana ilaga iti pakasaritahan ti biyag ko ana kaibati iti recuerdo isuman tinak ibuksinan. Kastoy man ti rukiti amin, Tia Sofia. in setting free. Kunak no saan manan ang matuloy ti panagpasyarta. Anya di kunam anapatag nga ibagam kanyak? Ni Jim, imay ijabalay idirabii. Kat imbagakken kwa na sardengan na kun. Anya? Kastamad ka ninik. Binasted kumuten ti datdaton na ngayap. Agpaiso ka diti ibagbagam, Mimi? Wen, kadagupan yu amin at talungagar arom kanyak. Makuna kasi ka tinagasat. Anya ti kayat mo asawan iti daytain sa awom. Nagasat ka tasi ka tinapilik apang yawatan to'y ayat ko. Agpaiso? Yehey! No kasta! No biyakan! Agyaman ak, Mimi. Agyaman ak unay. Saan ko ang mailadawon ti ragsak ko? Saan Yuhu! ka kaya wakas ta Nakababain ka dagiti padat ang adda dito'y. Saan ko lang mas bahalang tinalaw sa ragsak ko? Agyaman ak. Tasyak tinapilim. No pa'y nakurapay aklaan. Sika ngamin tinakarik na ak iti ayat, Al. Ikarik. Saan kanto asaktan tirik na? Ipatag, kandungdungon kantong agnanayon. Nanang! Nanang!
At ipadamag ko kada kayo. Ay, anya tidamag ta at nakaragrag sa kaunay asim mangpad. Inaklon nakmatlaangan ni Mimi, nanang. Inaklon nan ti panagayat ko kan kuana. Ay, kasta ka day. Alakit na saya at Ang... Wan nanang, iso ana palalo unay ti ragsak ko. Ang... Saan ka kumaunay nga agragsak akasta? Tadi mo pa'y amo no kaya't nakatimamana. Ay, nanang. Mabigbig ang negosyante no Doña Pina dito sa San Fernando nga ina ni Mimi. Panagkunam nga ta, kaya't naka para iti anak na. No, bilang ta sa anak akayat, nakasagana ak amang ilaban iti ayan ayat mi, nanang. Mailaban mo nga ta. Anya ko mati ilaban mo wino maipagpanakal mo. Nakurapay tayo laang anak. Nanang, uray pakatayak. Ilaban ko ti ayan ayat mi. Sapay la kuma. Ta mailaban mo nga agpayso ti ayan ayat yo. Saan ko akayat aday ta ti pakirubrubuan ti biyag mo anak ko. Nanang. Aganad ka kuma. Ado nga minti kasta. No saan da akayat amay kamang iti pamilyada ket pagaramidan da iti dakas. Nakasagana ak nanang. Kansalak ni bakti bagi. Agpaiso ka di tinadamag ko, Al? Anya ti nadamag mo? Asi ka, tinangyawatan ni Mimi itayat na. Lintagam ti sumong bat! Agpaiso ka di nga gayin ayat kayon? Wen. Saan? Di mo ipaturong tapaltog mo kanyak. Mga makalbit mo. Adaywam ni Mimi. Patayang ka no di mo adaywan. Anya? Ay ayate ko nay. Jak ipalobos nga da makatagi ko aking kuwana sa bari. Kukwak lang. Kuna ni Mimi, abinastad na kan. Iso nga di mo kuman ipilit tabagim kan kuwana, Nick. Ti kunam ka di kat basta isukok to'y ayat ko king kuwana. Saan? Naglalo kat siyak ti kayat ni Doña Pina, ang mga asawa iti anak na. Anya? Sigurado asan nakakayat. Tangamin may saka lang marigrigat. Kaya rigam ti marabotet, oy! Saan ati kinabak nang tinagrukodan ni Mimi anang pili iti ayatan na? Iso nga awatom kuman, ti pan nakapaay ti ayat mo ken kuana. Ninik ti maysa kadagiti napingat nga agrayo ken ni Mimi tia Sofia. Addamat mabalinday ti biag akas kada Mimi. Ket naibaga nga rod ninik nga isu ti kayat ni Doña Pina ang mga asawa iti anak na. Ngam saan aday ta tinangupay kanyak tia Sofia. Tasyak met ti inayat ni Mimi. Ti ayat na nga rod tinang patibker kanyak. Ket nakasagana ak iti anyaman a mapasamak. Mailaban ko laeng ti ayan ayat mi. Ket kastoy man dagiti si marunupay a pasamak tia Sofia. The times change to turn dreams. Anya ti kunam? Pinangtaan na kaninik? Kan pinaturungan na kapay ti paltog? Wen. Patayon nak kano. No saan kang adaywan, honey? Ti ayo palalakin. Imbagak lang arudan ken kuana saan ko akayat. Nagpangas ngamin. Ken drug addict sapay ti loko. Iso kano ti kayat ni mamam ang mga sawakan ka. Wen, agpaiso day ta. Ngam saan kumot akayat day jay lalaki. Uray anya mo ti mapaspasamak Sana ka makiasawa ken kuana. Honey, anya nga tano,
agtaray talaangin. Anya? Maamakak, amang ano mapukaw ka itibiyag ko. Ay ayaton ka unay. Kat ipatay ko lakit di mapukaw ka. Iso aday to'y langan ti maudi a pamuspusan. Angam, sa dino ti papananta no kas pangarigan tagtaray ta. Pabirok na talakit din ni mama. Adda kasinsin ko iti La Trinidad. Agtrab-trabaho iti may sa call center. Anya? Amok, asaan na ta masurutan ijay. Agsapulak tumatan iti trabaho. Wanang, kasta mabutungak. Sigurado lakit di nga agpungtot ni mama no aramidan tati kasta. No talaga nga'y ayatan nag. No nakasagana ka amang ilaban iti ayan ayat ta. Kat saan ka kung mga agbutang? Saan kanto abaybayan? Sige. Sumurutakkan ka, Al. Ikarima. Saan nakabaybayan? Oh, agyaman ak no kasta. Namnamaang hani. Saan ka abaybayan iti lugar apapananta? Wow! Nagpintas gayam malugar ditoy, Al. Naulimag ti aglawlaw. O nila ang dagiti bilit ti mangmangag kadagiti sangati kayo. Kan naglawa agar din iti dayta paset. Wen, agpakita takin ni mamam. Inton makapagkalay satan. Al, ni mama daytoy umawawag. Sung batam, ngam di mo ibagbagat ayanta. Sige. Hello, mama? Sinalbag ka ngay nanak. Sa dino ti ayan niyo kinial. Ladingitek, mama. Ngam saan ko mabaling nga ibaga kada kayo. Kan, pakawananda ko mano nakitarayak ka ni Al. Saan ko kayat ni Al nga iso ti pakiasawa? Anya ko matipakanday taken ka. Anyat masakbayam kan kuana. Ladingitek, mama. Nga may ayatek ni Al. Nilaang patay ti makapagsina kada kami. Kinamag! Ha! Aramidak ti amin. Tapno marakrak ti ayan na yatyo. Ay ayatek ko na ni Al, mama. Agkalay sa kaminton. Saan ko nga'y panubo sa mapasamak na ita, Mimi? Idarom ko iti kidnapping na ita lalaki. Anya? Matuntunan kay tumatang, katkas itimbagak. Pag sinaan kayo, oray anyak mapaspasamak. Aramiden nyo. No awanan patag ko kada kayo, mama. Ngam ibagak met. Sa andak amalapdan. Adan na pasamak kada kami. Kang runaan ti amin. Ada ako ni ti husto nga edad. Anya? Wen, mama. Makapagkasar kami nga uray awan pa malubos yo. Salbag ka nga, anak! Ladingitek, mama. Ilablaban ko lang ti karba nga kamang pili iti ayat. Agbabawi kanto! Oh, inidap na. Nalahos ti pungtot ni mama. Oh, awan rumbang nga pagdanagam. Nakasarita kung ti kasinsin ko. Tulungan na ta makapagkasar iti mayor. Amok nga aramidan amin ni mamam. Tapno matuntunan data. Iso asakbay ang mapasamak data. Makapagkasartan nga uray simple kan iti mayor laang. Wen, Al. Nakasagana ak ang makikadlay sa ken ka iti anyaman nga oras. No kasta, kasaritak ti kasinsin ko at tulungan na ta ang mangisagana kadagiti amin ang masapsapul tangag kasar. Am-am mo kano ti kayan ayat na ti mayor iti dayto nga ili ti La Trinidad. Sige. Sana bali, tadakanyak ti ATM card ko.
Ken adamot basit savings ko. Nasayaat no kasta. Uray siya. Adamot basit urnong ko. Sige nga, Rod. Ken at least, nakapagpakadak ang nasayaat iti trabaho. Naka-indefinite leave. Ay, nasayaat nga, Rod, no kastaan. Ken adda temporary a pagtrabahwak dito eh. Babaan ti tulong ti kasinsin ko nakapagkasar kami nga rod siya Sofia. May sa aparis laang tininong kaninang mi. Basit laang tinagastos mi, tadakda kami laang anangan iti restaurant. Nakirasan nga rod ti danag mi ang mapagsinada kami pa iti inana. Ngam idirimwar kami iti nasao restaurant. May sa pagteng ti pulos asaan mi aninamnama. Kastoy man dagiti pasamak. In love with you till the end. Nalpas mo't laangan ti kasarta. Mabalintan ti agawid iti boarding house. When, Al? Aguray talangan iti taxi. No! Mimi! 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 Kinamatan dagiti pulis tinang paltugkan ka. Tulungan da kami! Ipantay ko iti ospital ti asawa! Agkararagta iti Diyos, anak ko. Wan nanang, saan arumbang amapukaw ni Mimi? Ay ayatak unay ti asawa. No asino kiti tinang paltugkan ko na Kinamat dagiti pulis nanang. Saan kong amo? Nung natiliw dayjay a kriminal. Ay, nagdaakas laki din na talaga ti tao. May salang ti atapak nanang. Nilakit dinig. Tadapang tanak kanya. Anak ko, saklakit di ti panggap na apatayan. Ang ni Mimi tinapuntaan. ay sigurado laki de. Akagura na kanidon niya pina iti daytoy anapasamak iti anak na. Awan basol ko nanang. Ngam si kati nakaigapuan ti amin. Ti panangitaray mo iti anak na. No naramid man ti kasjay. Gaputa agin innet kami nanang. Inlaban mo lang tirik nami. Ngam kasanon, no si kaita ti idarom ni Doña Pina. Makaamuditan nanang. Tinapatag ita, kat malasatan ni Mimi ti piggat. Al, Senyora, amuyo ka din no asino tinang paltog kada kami. Ang ni Mimi lang tinapuntaan. Ninek, iso ti tiniliw dagiti pulis. Anya, ti awanan bain. Saan ko anam naman nga ramida na ti kastiyay. Kat saan ko ang mapakawan. Palungsot ko iti pagbaludan. No kasta, Talagang kaya mo impaypaysuyo ti nagkasar. agin inhet kami kin ni Mimi, Doña Pina. Nagkinari kami, anila ang patay ti makapagsina kada kami iti anakyo. Pudno a pinabirok kayo kininig. Taure anyat mapaspasamak, alaan na ni Mimi. Ngam saan kong imbaga. Tikas jay nga ramidan na. Kat amok, siyak tirantana apatayan. Tadapang tana kanyak. Ano saan ko nga adaywan ni Mimi? Dakas ti mapasamak kanyak. Agyaman taon na iti Diyos. Tasaan ka anatay iti pan nakapaltog mo. Wen nga, Rod, Al.
Dakila talaga ti kaasi ti Diyos kadata. Di na impalubos ngagsinata. Idaw-dawat ko iti Diyos. Asapay la ko ma, tamalawaganan ti panunot ni mamam. Ikarik. Uray anyat mapaspasamak. Di naktumayadayukan ka, Al. Al. Tina. Doña Pina. Iti na minsan pa ay nakitak no kasano ti kinapudnuyo iti tunggal maysa. Nang runaken ka, Al. Anya ti kayat yu asawan, senyora. Napanaknakakmat no kasano ti panagayat ti anak ko ken ka. Ket ibagak kada kayo. Awate kon ada kayo ti talaga na ituting iti tunggal maysa. Mama. Nan. Iba't patag ko ti anak ko, katjak kaya at amapukaw iti imatang ko. Mama. Isa na kay kadeng akon. Agsubli kayo ni San Fernando. Ah, Kat kayat ko, da kayo ti mangimaton kadag iti negosyo. ha? Mama. Ngam, at dapay kayat ko ang mapasamak. Anya dayta. Anya day ta, mama. Agkasar kayo iti simbahan. Nalaos ti ragsak mi kan mimi, tanaawat matlangan ni Mama Pina ti relasyon mi, Tia Sofia. Katunggal taljapan mi tilatawan mi nagkasar, nga ison tinagbalinan a rekwerdo mi, may palagiplat na day di may sa pagtengkada kami ti asawak. Katitiag tama, adadwa nga anak mi, lalaki kan babae, Tia Sofia. Kami matan ti mangimatmaton kadag iti negosyo. Alakastan, Tia Sofia, dito yan agibusak to'y surat ko, katagyaman unay itin kay panangidrama. To'y pagayam yo, Al, ti San Fernando City, La Union. Falling apart, gone somewhere. Napintas ti pakasaritaan ti biyag mo ngayon kaimpatulod dito'y drama tayo a Recuerdos de la Vida pagayam Al. Uray anyat mapaspasamak no talaga adagiti agayan ayat kat isuda tinaituding para iti tunggal maysa isudan tulata ti agkatuluyan agkuros ta agkuros tulata ti dalanda. Anyaman, uno kasanuman, ti kaunday, ti panawan, nga aglabas. Alakastan, pagayam Al, ni Apo Diyos kumatimang tarabay, iti pamilyayo. Katagyaman kami mat, itin ka pa nagsurat, dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, tinay drama asurat ni pagayam Al, dito'y drama tayo, Recuerdos de la Vida. Ti surat ni Al kat inornos para iti radyo ni Lovimin Aquino Sr. Iti mat direksyon kan production supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions isagsagot mat kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Is this good?